Pasiteri Joseph Sinzubwenge ni umukuru w'amashengero y'ababatisita mu ntara ya Muyinga, akaba afise icicaro mu Ruzo, aho ni muri komine Giteranyi muri iyo ntara nyene ya Muyinga. Kw'igenekerezo rya 12 Gitugutu mu 2021, Joseph Sinzubwenge yaratashe ku kagoroba avuye kw'isoko yo mu Ruzo, ariko agera ku rugo rwiwe niho yaca ahamagarwa n'imbonerakure zibiri zizwi zo ngaho mu Ruzo, bamuhamagara bamarana akanya bamuganiriza, ariko ako kanya nyene haca haza imodoka yo mu bwoko bwa Toyota Probox, bacamwinjiza muri iyo modoka iramujyana. Guhera ico gihe Pasitori Sinzubwenge ntarigera asubira kuboneka, bikavugwa ko iyi modoka yamujyanye ari umukuru w'imbonerakure muri komine Giteranyi uwitwa Ramazani Sibomana. Bukeye abajyango bararondeje Pasitori Sinzubwenge baramubura hose, niko kwitwara mu gipolisi, maze igipolisi kirahagarika za mbonerakure zibiri bari bari kumwe igihe anyuruzwa. Izo mbonerakure zarafashwe gato zipfungirwa kuri zone bambeho kuri komine Giteranyi, bukeye zijanwa ahandi. Guhera ico gihe haca amezi n'amezi abo kwa Sinzubwenge batazi iyo izo mbonerakure zajanywe. Imbere gato no kwibutsa ko haciye iminsi 6 gusa Joseph Sinzubwenge abuzwe irengero, umukuru w'imbonerakure mu ntara ya Muyinga uwitwa Shabani Nimubona amaze kuvugwa mu mabi atari make muri iyo ntara, harimwo kunyuruza abantu bakabugwa irengero, hamwe na wa mukuru w'imbonerakure wo muri Giteranyi Ramazani Sibomana baciye bakoresha inama abanyagihugu bo mu Ruzo, maze baza kubabwira ibijanye n'iyugwa irengero rya Joseph Sinzubwenge. Amakuru dufise avuga ko babwiye abanyagihugu ko Pasitori Sinzubwenge yagiye kwinyegeza mu Rwanda kubera ko hoba hari amafaranga yanyuruje mu ishengero ryiwe. Ico gihe byari bitangaje ingene imbonerakure izo zimenya ivy'amafaranga anyuruzwa mu masengero, zikongera zikaza kugirisha inama abanyagihugu. Mbere ngo bacavanga babwiye abanyagihugu ko atawosubira kuvuga ibijanye n'ibugwa irengero rya Sinzubwenge kubera ko vyohava binamukwegera. Rero guhera ico gihe amezi ubu tugeze ku mezi 6 atawuzi irengero ry'uwo mupasitori. Mu kwezi guheze za mbonerakure zibiri zarazanywe ku gipolisi co ngahi Muyinga, mu nyuma bahabwa mu procureur waho aca barungika mu ibohero rikuru rya Muyinga, ariko bamazeyo iminsi 4 gusa baca bararekurwa baritahira baridegemvya. Abajyango ba Pasitori Sinzubwenge ntibazi ico bari bufate n'ico bari bureke. Uyu munsi bari ngaho ntibazi uwabo iyo yagiye. Inzego z'igihugu ziboneka ko ataco zitwararitse kubijanye no kurondeza uwo mupasitori amaherezo yiwe. Ngaha tugasubira gutera kama abategetsi b'u Burundi, na cyane cyane Perezida Ndayishimiye yavuze mu mpera z'umwaka uheze ko agiye kugwanya bikomeye bana abantu banyuruza abantu, ariko tukabona abantu banyuruza abantu ari ntakorwa wo gushika ubu. Mu mwaka uheze babikoze benshi baraboneka barazwi, ariko ntibigeze bakorwa ko nta rwego na rumwe rubakurikirana. Ikanadutera amakenga tukabona uruhara rukomeye umugambwe CNDD-FDD wagize muri ibintu byo mwaka uheze, aho umugambwe mbere henshi wanifatanije n'iperereza rya gisirikare mu kunyuruza abana b'u Burundi.